Marzenka, gdzie ma palto? Palta, korona. O, jest korona chociaż. Nie, nie, nie trzeba. Wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyliście do nas. Cieszymy się, że nie odstraszył was śnieg, mróz siarczysty i zawierucha momentami. Bo rzeczy ciekawe będziemy przedstawiać, co się działy dawno, niesłychanie. Oto się Bóg Ojciec zlitował nad światem, zesłał Syna swego, by stał się nam bratem, aby nas wykupił od grzechu Adama, byśmy kiedyś mogli przejść przez nieba bramę. Dowiecie się, jacy goście przybyli na to powitanie, jakie ofiary złożyli. Zobaczycie to, jakbyście tam byli. Rozporządzenie Cezara Augusta
do wszystkich obywateli i poddanych w całym państwie. Zarządza się spis powszechny państw ludności. Zapisać ma się każdy, wedle właściwości domu swego ojca, wraz z całą rodziną. Spis zakończyć należy, nim 2 miesiące miną. Niech więc uda się każdy, to wola Cezara. Kto jej nie uszanuje, dosięgnie go kara. Bóg zszedł na ziemię i przyjął oto skromną dziecka postać, by dusze ludzkie łaską swą przemieniać, by pośród ludzi na zawsze pozostać. I dla was stał się cudnie pojęty, więc dziękujmy za ten dar święty, radosną kolędą. Niech się radują wszystkie krańce ziemi, narodził się mały Bóg. Ubogi żółwek ma ręka, stalenka i cichy zwierzęcze. Właśnie narodził się Pan, by zbawić cały świat. Niech się radują wszystkie krańce ziemi. Tam przychodzi tę noc. Tam Betlejem zdarzył się cud. Narodził się mały. Pastuszkowie i matka jego i święty Józef czuwają, aby nie zwodził, lecz snu pańskiego z ufnością wołają. Niech się radują wszystkie krańce ziemi, Pan przychodzi w tę noc. Pan piękne śpiewy usłyszały diabelskie podziemia. Przyszedł diabeł, zwodziciel, stary świata kusiciel. Niby to od niechcenia, całe czarne odzienie. Z ust mu idą płomienie, jak to śmieje się wściekle, jakby chodził po piekle. Łowi w koło szponami, a przewraca oczami. Czy mu się kto nie podoba? Nie! On szuka króla Heroda. A szedł właśnie na spacer król Herod, by zobaczyć, czy jego poddani są mu wiernie oddani. A gdy spacerował, tak sobie rozumował. Słyszałem, że ludzie mówią o końcu mego panowania, że niebawem przyjdzie kres mego królowania. Kto czyha na moje życie, ten pójdzie na zabicie. Czy nie ma tu takiego, który by chciał tronu mego? Jest, jest, bracie cesarzu, taki, co się odważył mienić królem tej ziemi, bo chce ludzi odmienić. A stąd jest niedaleko, bo promienie mnie pieką. Słyszę jakieś śpiewne głosy, które płyną pod niebiosy. Ach, słabo mi okropnie, prowadźcie mnie na stopnie, bym mógł usiąść na tronie swoim, bo zły mnie goni. Czy ty też słyszałeś to śpiewanie? Mędrców trzech przybyło z dala, głosząc śmiało, że ich celem znalezienie prawdziwego w tych dniach tu narodzonego króla rodu żydowskiego. Heroda
ogarnia wściekłość i trwoga, lecz że ledwie się może utrzymać na nogach, lecz wobec królów hamuje swe złości i tak się odzywa do dostojnych gości. O mili królowie, skądżeście tu przyszli? Z dalekich krain my za gwiazdą wyszli, by zobaczyć maleńkiego Jezusa narodzonego. Dary niesie jemu, by mu dać zachotą, mirrę i kadzidło, także i to złoto. Dobra sprawa za nas tu nowina, że na twej ziemi, w twoim narodzie, Panna zrodziła wielkiego syna. Będzie to mocarz po wieczne lata, a chociaż mieczem niewojujący, przyniesie pokój całemu światu, pokój poddanym i panującym. Może znasz miejsce, gdzie się narodził, bo wtedy go będzie łatwiej odszukać, bo on również z rodów królów się wywodzi, jak głosi wielka, tajemna nauka. Więc się udajcie do Betlejemu, by się pokłonić dzieciątku temu. A gdy siedzibę jego znajdziecie, przyjdźcie i o tym mnie oznajmijcie, abym i ja mógł wraz z całą świtą owo dzieciątko królewskie powitać. Łotry! Kanalie! Żądło we mnie wbili! Szukają króla, który się narodził! O jego mocy, potędze mówili! Czyżby to dziecię mogło mi zaszkodzić? Ja tu mam władzę, berło w moich rękach! Każdego zdepczę, zgładzę z tego świata! Kto mi zaszkodzić, zginie w strasznych mękach, choć byłby mi ojcem, matką, bratem! Panie i władco, królu miłościwy, wszystko powiemy, tylko bądź cierpliwy, bo to, co się stało tej dziwnej nocy, dawno w swych listach głosili prorocy. Oto z dalekiego wschodu, mimo trudu i zachodu, trzej królowie przyjechali, bo gwiazdę śliczną ujrzeli. Gwiazda stanęła nad czubkiem, gdzie leży dziecię malutkie. Dziecię małe, lecz król wielki, bo usunie smutek wszelki. Cała ziemia, całe niebo, hołd mu złoży, bo tak trzeba. Ta dziecina to król świata, przyszła z sobą ludzi zbratać. I choćby się wszystkie siły nad dzieciątkiem sprzysiężyły, ono wcale się nie boi, bo go straż anielska chroni. Ono wcale się nie boi, bo go straż anielska chroni? Ja mam wojska 100 000, a jak zechcę jeszcze więcej. Cały świat u stóp mych leży. Któż się ze mną zdołać zmierzy? Niebo i ziemię poruszę, a dzieciątko zabić muszę. Królu Herodzie, każ wymordować w całej okolicy dzieci, co niżej 2 lat sobie liczą. Każ wymordować wszystkie, wszystkie bez wyjątku, a wtedy zginie wśród nich i dzieciątko. Patrzcie, jak króla Heroda twarz zbladła. Jakby zobaczył piekielne widziadła. Jak się w swej dumie i pieni złości na tę wiadomość od królewskich gości. A co się stanie, gdy Herod się dowie, gdzie jest dzieciątko, jak wrócą królowie? Nic się nie dowie. Przecież w Ewangelii jest napisane, że mędrcy go zwiedli. Bo uprzedzeni przez samego Boga już nie wrócili do króla Heroda. Nie do zbadania są wyroki Boże i nikt ich dojrzeć, nikt zgłębić nie może. A teraz dzieci, odwróćcie swe myśli od okrutnego, mściwego Heroda. Wszyscy tu przecież po to tylko przyszli, by w sercach miłość ku Bogu zachować. Niechaj się znowu przed nami otworzy Bożego światła promienista zorza. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni osiądą w Błogosławieni cisi, albowiem do nich należy, będzie należeć ziemi.
Niech którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowani na sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Przysłuchać ustające nad dziecinę czuwa Boża Panienka. Mały Jezus wyciąga swe dłonie, drzewnie słodko uśmiecha się do niej, a pod szopą mali pasterze w tym widoku umacniają się w wierze. Anioły nas obudziły i nowinę obwieściły, że ta chwila cudowna nastała, w której Maryja nowego na Króla świat wydała. Zamiast tak zachwycać się Dzieciątkiem Bożym, zaśpiewajcie jeszcze, bo zimno w komorze. Niech kolęda wasza rozgrzeje Dzieciątko, nie ma go czym przykryć, biedne niebożątko. Pastuszkowie, bracia mili, coś się na ten czas godzili. Poszliśmy hen ku dolinie, tam gdzie mokrych wodą płynie, paście owieczki. Poszliśmy hen ku dolinie, tam gdzie mokrych wodą płynie, paście owieczki. Ramion do was.